coba? Pagi-paginya yang berdua sama Pak Amil sama saya sekedar lapor, saya sudah mengasih tahu. Nah, kalau masyarakat nggak lapor sama pemimpin, lapor sama siapa Lapor masyarakat? Boleh, tapi dengan lapor dengan sopan dong. Tapi kagak diladenin. Lu orang saya ngelapor, ini kata RT, Yang katanya saya ngeladenin berantem siapa? sama si Kuro. Yang ngeladenin siapa? Pak Lurah diam aja. Lah kan saya baru dipanggil. Iya, Pak, baru dipanggil. Ini dipanggil, nah orang udah naik tinggi kayak begini. Baik, Pak Amil harus menjaga kesopanan dong. Saya lapor, saya ini lurah. Abis, Pak RT, abis. Orang mana nangis lu, orang dulu air mata. Dagangan saya habis, Pak RT. Bisa kayak nangisan Belanda lu. Dagangan saya habis, Pak RT. Air mata keluar tapi nggak bersuara. Pak RT, dagangan saya habis, Pak RT. Ngapa lu? Saya nih, Pak RT, diganggu, Pak RT. Lu nggak dagang sekarang? Habis dagang saya. Habis. Masih dagang? Diambilin. Masih sayuran, masih dagang sayuran? Dagang, Pak RT, tapi diambil, dikompas, dibegal. Saya ini dagangan saya habis. Ada kemajuan, Roh? Aduh, Pak RT, tolong dong, Pak RT. Aduh, Pak RT, Pak RT. Saya nggak ada modal lagi, Pak RT. Lo kalau Saya nggak ada modal lagi, Pak RT. Kalau keliling Waduh, lu nggak ke rumah gua lu kalau keliling. Sekarang? Kan, Empok juga ngutang belum bayar. Apa? Habis sayuran. Habis dari sana saya dibegal, Pak RT. Sama ayam, ayam. Ayam saya habis. Ibu RT mah cuma ngambil labu siam. Katanya mau masak itu sayur kangkung. Siapa? Buat ibu-ibunya, buat Pak RT. Emang gua kasih duit. Apaan? Jadi RT diangkat apa segala macam, sono. Jadi RT biar bener ngangkat, tau nggak? Gua nyesel angkat lo jadi RT, kamu nggak pernah aman, katanya ada hansip, gua bayar tiap bulan, bulan hansip. Gaji saya, aturan dibayar jadi punya utang saya, Pak RT. Ini begini, jadi bagaimana saya yang percaya? Kuro jelekin Pak Amir. Ya. Jelekin gue lo. Kagak, Pak RT. Sampai-sampai sukses. Bukan, Pak RT. Lu bagaimana kagak mau marah-marahin orang sih, Ro, lu? Bukan, Pak Haji, bukan. Pak Amir kan tahu. Tuh, ngaduk penangis-nangis kan. Mana Lurah? Panggil Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Jangan ngumpet di kamar aja, kerja yang benar. Ini apa urusin kampung? Ada apa ini? Ini ada apa, ada apa? Kenapa, kenapa? Ini Pak, Kuro ribut sama Pak Amir. Pak Amir lagi. Jangan selalu ribut. Ah, Lu ngapa jadi lurah jadi ikut budek? Ini saya nggak suka, nggak redo. Pale-pale saya dikeplak sama orang gini-gini di roa-roain, tahu nggak? Siapa, siapa? Ah, siapa namanya itu? Si Jabrik. Si Jabrik, tahu nggak? Udah, di sini depan pelurus salaman lah. Emang apaan lagi? Buruk diceburin di empang, sayurannya habis dimakan. Makan. Mana keamanan, mana keamanan? Oh, jadi maksudnya Pak Amir datang sini mau lapor. Mau lapor, Pak. Oh, Lapor, ini juga. Iya, Pak Lurah. Ini mengenai persoalan si Jabrik yang ngacak-ngacak sayurannya Pak Kuro ini. Saya bukan nih pala dikelopak-kelopak, nih pala dikelopak. Kepalanya. Sama si Jabrik. Sama si Jabrik enak, muka gue ditomatin, muka dia ditomatin. Emang enak kalau begitu, mana keamanan, mana hansip? Jangan malu tenang-tenang duduk-duduk belakang meja sini. Masyarakat pikir, pikir. Iya, Pak Amir kalau mau laporan nggak usah marah-marah. Gan, Pak Amir nggak usah masih maki-maki saya, salah jalurnya, Pak. Tapi malah maki siapa gue? Maki-makinya yang berdua sama Pak Amir, sama saya sekedar lapor, saya sudah mengasih tahu. Nah kalau masyarakat nggak lapor sama pemimpin, lapor sama siapa Lapor masyarakat? boleh, tapi dengan lapor dengan sopan dong. Tapi kagak diladenin. Lu orang saya ngelapor, ini kata RT, katanya saya berantem sama si Kuro. Yang ngeladenin siapa? Pak Lurah diam aja. Lah kan saya baru dipanggil. Iya, Pak, baru dipanggil. Ini dipanggil, nah orang udah naik tinggi kayak begini. Baik, Pak Amir harus menjaga kesopanan dong. Saya lapor, saya ini lurah biar gini. Tapi lurah mesti apa? Mesti digendong. Ya bukan digendong, tapi saya dengan segala hormat lapornya jangan marah-marahin saya. Benar marah-marahin siapa? Diam lu, gagap. Bukan, Pak, Bapak ini darahnya lagi naik, Pak, Kuro, Pak, Pak, Pak. makanya Kuro kalau dagang harus mempunyai kesadaran kalau sekedar orang punya utang makan bisa janji. Waalaikumsalam. Wah bener, ini dikerubutin semua ini. Nih, sayuran lu noh, kebagian orang lo, orang lo. Sana. Ini Pak, Tunggu saya tinggal lupa ya. Pokoknya saya minta nih. Ya sudah. Tolong urusin Pak ya, jaga. Ini sih. Udah aja Pak ini Mbak, masukin aja ke sel. Siapa yang dimasukin? Ini lagi ya Bapak RT, ada aja orang mau disel lagi. Orang laporan salah tangkap itu yang punya sel. Ini anak saya nih. Apa ini? Apa ini kenapa lagi? Sama. Waduh. Pak Lurah, saya dulu, Pak Lurah. Baru saya. Saya duluan. Saya dulu, saya dulu. Satu, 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 satu. Saya dipalak, dipalak. Nih, dipalak. Laporannya yang teratur satu-satu kalau berebut gini gimana dong? Saya dulu, Pak Lurah. Begini Pak Lurah. Coba, coba. Terus, Pak RT. Datangnya siapa duluan sih datangnya? Lah kan kita bareng. Mama. bareng tapi satu-satu ngomongnya. Saya Pak dipalakin lu nih, Mama dipalak. Terus rambutnya. Coba, mari pedagang masuk yang tadi. Tempo hari. Ini malakin duit mulu. Bentar Bu ya, Ini pakai itu pakai rok. Bu, Bercanda. bentar. Mau ngapain? Lapor. Ya, lah nyebut lapor sampai macet begitu. Begini. Lu nggak usah ngomong lagi, lu yang ngomong gue yang setengah mabur nanti. Mas, lu mau laporan apa? Kenapa? Ada apa? Iya begini, ibu-ibu nanti mengenai persoalan itu nanti saya bisa urus sama Lurah, ya Lurah ya. Ah, ah. Ya deh. Tapi saya minta secepatnya Pak. Pokoknya ibu tenang-tenang nanti. Urusan apa? Ibu kan di warung nasi gitu. Iya nanti saya datang. Tulis, catat. Suka ada yang di situ tuh warung nasi suka ada yang brengsek Pak. Ih, Ini lagi laporan. ngomong dari tadi. Nanti saya datang ansipnya nih yang kagak ada begitu anu nih. Iya, males. Pokoknya ibu-ibu nanti saya urusin. Jangan takut nggak ditangani persoalan ini. Tapi jangan nanti Pak, secepatnya Pak. Ya, ya kan harus mempunyai waktu dulu, nggak boleh tergesa-gesa. Ya, silakan. Cepetan ya Pak. sih kurang rajin nasibnya kalau minta iuran aja rajin. Nanti saya kasih pengarahan. Iuran aja kagak boleh telat. Kalau Iya. giliran begini aja kagak bertanggung jawab. Ah, hansip nanti saya tegur ya. Ya, nanti saya urus Bu. Bu, Apa? kalau dia datang lagi kasih tahu. Eh, Janda. Janda. orang lagi laporan ruwet kayak gini janda yang dipikirin lagi. Coba, Supaya tambah darah Pak. silakan duduk. Lu mah ada apa? Begini, Pak. Ini ada lagi yang datang laporan orang yang cerewet ada, yang susah mengomong ada. Ini apa? Saya mau lapor. Iya. Oh, saya kira mau lelawak, mau lapor. Jadi Makan. Makan launya ini nih. Makan launya ini gue petik lo. Ini lagi rame jangan macem-macem lo. Anaknya anak biar potongannya begini nih anak terpelajar ngomong cukup cepat. Cepat dari mana sih? Coba yang jangan nggak usah panik ngomongnya, laporan yang jelas. Coba. Saya tadi di warung. Nah, terus? Iya. Nah, terus. Pulang aja lu, pulang lu. Ini orang pada nahan napas semua nih lu ngomong. Ya. Terus. Ketemu aneh si yang Iya. Ah, si Japri. Dia belum habis. Kita aja, ya aja lo. Kita aja yang denger udah ngerti, yang bodoh udah iya. Lantas. Coba. Leher saya dibatak. Terus, leher lu dibatak. Memangnya leher ayam. Jadi, Lah bagus leher lu. Ah, kok butuh. Ini laporan baru jelas, Pak. jelas. Orang nuturin satu-satu jelas dari mana? Makanya Pak Lur, Palur, Palura. Nih, Palura mesti tangkap tuh si Jabri. Iya, bilang si Jabri gaji jangan jab-jab begitu. Masalahnya udah bikin oh. Iya. Horor. Di film kuntilanak. Jadi persoalannya gitu. Jadi saudara Tongsel ini yang mana maksudnya lapor bahwa si Jabrik itu sudah membuat onar di kampung. Si Jabrik udah bibi bibi bibi. Bibir, bibir merah. Saya kan bilangin, cuman saya ngomong dikit doang. Saya bilang begini, udah setahun kali nggak ketemu nasi.